Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе чылай вӑхӑт иртрӗ пулин те, унӑн ахрӑмӗ тата чылай ҫул илтӗнӗ-ха. Хаяр хирӗҫ-тӑрӑва пула миҫе ҫемье тӑлӑха юлнӑ, мӗн чухлӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, аманса сусӑрланнӑ. Ветерансем паянхи куна пурӑнса ҫитсе ҫирӗп кӑмӑллӑ пулни вара вӗсен паттӑрлӑхне тепӗр хут ҫирӗплетет. Александр Иванович Иванов вӑрҫӑ ветеранӗ, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш тата иккӗмӗш степень, Хӗрлӗ Ялав орденӗсене тивӗҫ пулнӑ. Ҫавӑн пекех чылай медаль упранать ун. Вӑрҫӑ тутине самай тӳснӗ вӑл, тем те курнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче виҫӗ хутчен аманнӑ. Пӗрремӗшӗнче пуля пуҫ ҫийӗн шӑхӑрса иртнӗ, иккӗмӗшӗнче икӗ снаряд ванчӑкӗ мӑйне тивнӗ, виҫҫӗмӗшӗнче аллине сусӑрлатнӑ. Юрать алла ҫеҫ лекрӗ, вӑл хырӑма лекесрен чарчӗ. Урӑхла пулсан чӗрӗ те юлаймӑттӑм, аса илет ветеран ҫапӑҫу хирӗнчи саманта. Вӑрҫӑ пуҫлансан Александр Иванов хӳтӗлев хатӗрӗсем тӑвакан бригадӑна ертсе пынӑ. 1942 ҫулхи январь уйӑхӗнче вара ҫар ретне тӑнӑ. Артиллери училищине пӗтерсен Иванов лейтенант Сталинграда, кайран тӗп фронта ҫитнӗ, Курск, Днепр ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне пӑлханмасӑр аса илеймест Александр Иванович. Вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑни асрах. Днепр ҫапӑҫӑвне хутшӑннӑ чух, ветеран каласа панӑ тӑрӑх, пӗр пӗчӗк дивизие хирӗҫ 40 ытла тӑшман танкӗ тӑнӑ. Анчах шанӑҫа ҫухатман, ҫапӑҫу темиҫе сехет пынӑ. Нимӗҫсем каялла чакнӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫе ирӗке кӑларма Берлин хулине илнӗ чухнехи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ ветеран. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн учительте вӑй хунӑ, ачасене математика вӗрентнӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе 65 ҫул пурӑнса икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ вӗсем.